Wonten kawisésan silih ganti masih Ratu. Wong iki lagi kawisésan. Kakangku Diah Cantik Mas. Oh, iu Diah Cantik Mas. Yukti mangda kanang kawisésan kanugrahan dumikan. Oh, mula saya mau tamu sakti mau wisésa, mau. Kalau mangkin akan baca kena kanang kawisésan. Nah, jadi, centokan kawisésan, oke. Amonto gén kasaktiané. Wonten. Eh, Cantik Mas, cai. Luar biasa, yukti mawisésa bukan itu. Sajan, sajan, mawisésa kawiyatnyanan cai. Andian sira patewakan Sang Hyang Dwi Kala, lan Sri Déwa Mas Jana Makota Kedukuran tadi. Mangkin sira beparaya patewakan sira. Wah, sira akan ketibana. Marang sira Sang Hyang Hukum Dipatu, beparaya. Jani tangan, Cantik Mas. Bonak terus, Cantik Mas, waktu, waktu. Ratu, punapi mangkin, Ratu? Mula-mula, Ratu. Mula-mula pikanan ini, Déwa Ratu, Jang. Aduh, aduh. Ya, mangkin prasasti. Iya, iya. Mapan luir kabrahmatian sira Kakang Cantik. Nggih. Mangkin, homo kendang akena sira ratriyan lho. Sané mangkin, siap, kabrahmatian kemenangan Gusti Patih. Ya, ya, lamun kana sida mangkutaken mari kanang kawisésan sira Kakang. Nggih, sampun kita banggiang, banggiang titiang, mula sira Patih. Durus, durus, mriki banggiang titiang, bacang. Ngajak sami mangda medal berbahagia kepada sida madepun kawisésan. Ya, dari mangkana kula panganten kanang. Nggih, durus, durus, durus. Saja ranah saja. Siap. Alon-alon Gusti, alon-alon Gusti. Alon. Oke, bos, oke. Mangkin tangan. Iya, tu apa kunci kawisésan sira Cantik Mas. Ore wis Lingsir sira Tangting Mas anak. Patih Jayeng Ratu. Yan sing pelih, Hyang Naga, Déwa, Patih Jayeng Ratu, anaké buka Déwa. Luwih sadia punapa kita anak kuangan ida, dadan sira Tangting Mas. Kéwala, dadi jeg sahasa I Déwa teka mai tur maning jeg nuwek tangkah tiang. Yukti ngakang ngomong begitu sing sangkem. Dong jeg sing menyet tekén apa belit. Ida wangsa kasinatria anglaraken aji wukit pangestian adi tangan jagat. Dong jeg sing mirib menyet. Déwa nglarang ané madan aji pangiwa, aji ugig, amati-mati wong tanpa dosa. Kéwala yang sama-sama kita larang jangan saudara. Ya, iya, Déwi Sira Jayeng Ratu dateng kéné juga. Sama-sama anglarang adi tangan sesa. Sama-sama anglarang adi tangan saudara. Nah, betul. Tiang teka mai masih patuh. Nglarang kadarman, nglarang ané madan swadarma. Adi apa bener, Raden? Kira jadi. Ya. Oh, mati-mati wong tanpa dosa. Makanya. Inggih, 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 inggih. Kematian sing ngelah pelih kéto, Raja. Menawa kita dening wana pinaka ruwa binena marjana jagat. Ya, malu. Engsap mirib Déwa. Ada madan ruwa binena dini di jagaté di guminé. Ana aksara ngadeg, ana juga aksara susah. Ada ongkara ngadeg, ada masih ongkara susah. Ida anglaraken pinaka Dharma Satu, yaya teki sira pancena. Punang juga anglaraken Dharma Wit. Déwa ané madan nglarang Dharma Satu, tiang masih patuh. Nglarang ané madan Dharma Wit, masih patuh madan ka Dharma. Dharma kena, Dharma kena, Dharma kena. Nah, jadi kenapa ini niat itu nih? Ya. Ya. Yukti mani kana jagat raya, kana dua bineda. Betul. Anu Dharma Satu, anu Dharma Wit. Jadi, Kéwala yan Dharma Weci tingane dadi ngamejahaken wong tanpa dosa. Yan yang wajib kan. Saja di gumi ini ada Dharma Weci, ada Dharma Satu. Kéwala, pokoknya saja dulu. Kéwala yan Dharma Weci ini, anggon ngematiang anak sing ngelah pelih, nyakit anak sing ngelah pelih. Tuh, ada aji ugig. Ayo, kita akan menjaga. Nah, ini. Jangan jadi masalah, kena, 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 saya belum mati lah. Ya, mula saja sakti jani ini, mau suang kesaktiannya. Wah, wong mape mojar, kowe. Jaya ngerat, jaya kecil, bunyi, cara makhluk. Menawa sampun bapak suara. Mirip bek, mirip papan cai ini. Ayo, ayo, wong pawesi, pun kita mojar. Ya, lami sing kena anak luh, cai. Ayo. Ayo. Wong.